An off-Broadway hit in Yiddish. משוגע, ניין? But in our little theater on 42nd Street, you get to experience Fiddler on the Roof in a completely new way. So, what other shows might, could you say, be better in Yiddish? גוט 11. איך רוף זיך עלפטער פרייס און איך וויל לייענען מיט אייך פון אט דעם וואונדער בוך. גוט 11. גוט 11! איר ווילט בייטן אייער רעליגיע? איך האב דא א ספר און דער מחבר איז יויזל! אוי מיין גאט, אוי מיין גאט הארץ פריי. זאגט דער העלד פאר די כלה היי. ס'איז א וועלט מיט פיינע פארלעך פאראן דאך נאר דאס פארל שיינט. אוי מיין גאט הארץ פריי. ס'איז דאך גארנישט ווי א מויד, גארנישט אויף דער וועלט. גייט און רייסט פון זיך די הויט, געפינסט דו גארנישט וואס איז ווי א מויד. קראַק. זעקס. קוועטש. ניין, ניין. ציצערא. ליפשיץ. שאַ. גייט. משוגע. שאַ. גייט. משוגע. גייט. דו האסט מיין ווארט אז איך וועל נישט לויפן. Actually, maybe we're going to stay away from that one. But Yiddish is an inclusive language. Everyone give it up for America's favorite Yiddish Frenchman! מיט מיין בעזעם מאיאנעז. איך קום פון דער נעט, פון לאנד פון רולעט און צעטרעטע די געט מיט מיין שושי בילעט. פון מאיאסטעט, פון דער סקעלעט, דער סילועט, מיט זוהן און חן. ווייס וואס איז זעלטן. העלד פון צוויי וועלטן. רופט אויס אז איך שלעפ אנס גיך און הויך ארויף. איך טו ארום זיך געקריגט בארג ארויף. דו שלעפ מיך נישט אראפ. גיט אפ מיין גרוש צו בראדוועי, דערמאנט מיך דארט אין העראלד סקווער. זאגט, well I don't speak Yiddish, זאגט מיינע פריינט אויף צוויי און פערציגסטער. That's tell my friends at 42nd Street. איך קום אט אט. You know, he would be rolling in his grave. איך שווער. שעפטשעט פון מיין בענקשאפט, צו טרעפן זיי ארום וואקזאל. גיט אפ א גרוש צו מיין בראדוועי און זאגט אז איך טרעף זיי שוין באלד. Joel Grey און די טרופע פון פידלער אויפן דאך אויף אידיש. Joel Grey and the company of Fiddler on the Roof in Yiddish.